En este vídeo lo que vamos a ver es cómo añadirle algo más de color o de armonía, no porque no le vamos a añadir más notas, pero sí, digamos, de sonoridad, ¿vale? Entonces, lo que voy a hacer es copiar esto arriba, es decir, voy a copiar el MIDI y le he puesto un sonido de Silent, que de hecho lo podéis encontrar, si tenéis Silent, lo podéis encontrar fácilmente en el banco número 5, ¿vale? En el banco número 5, en la carpeta 2, en el apartado donde son presets de Armin van Buuren, ahí, Path Remember. Vamos a filtrar un poco este sonido a ver qué tal funciona. Y ahora lo probaremos junto al piano. Pero no voy a dejar todas las notas. De hecho, voy a quitarle la de arriba a estas primeras y esta voy a hacerle un cambio también. A lo mejor así. Y fijaros, ¿veis esto de aquí que pone velocidad? Eso es la intensidad con la que presiono cada una de las notas. Entonces podría darle más protagonismo a unas que a otras. De hecho, estas no las quiero tampoco. Y sobre estas dos, pues voy a elegir la que más me guste. Voy a hacer lo mismo con las siguientes notas. Y ya está. Espero que estéis disfrutando mucho del vídeo. Voy a quitarte solo un minuto, lo prometo. Simplemente decirte que si quieres aprender mucho más y mucho más organizado, he creado no uno, 3 cursos. Si entras a la página de pro-masterclass.com, verás que he creado un curso de Logic desde cero, que son 10 horas, y luego aquí tienes 2 más, uno de Melodic House y otro de Melodic Techno. También los puedes adquirir desde aquí, desde la parte de abajo de la página. Lo único que sí que te recomiendo es que no adquieras estos 2 si no controlas ya de Logic o no has hecho este todavía. El orden sería hacer primero el de Logic y luego estos. En estos 2 hago una canción desde cero y hasta el final. En este, cómo funciona Logic y luego también hago una idea de una canción. www.pro-masterclass.com. Voy a crearme aquí otra nota. Vale, yo creo que con esto ya tendría como ya fijada la armonía de la canción y a partir de ahí voy ahora, como veréis, a probar melodías y a probar melodías y a probar melodías hasta que encuentre una que me guste y a partir de ahí pues continuar, porque para mí lo más importante son los acordes y la melodía. Sin los acordes y la melodía no puedo continuar, así que vamos a trabajar en la melodía, a ver qué sale.